Sala bâdâ pètra sè laèn ro èajhâk, mara bân anu, parèngaghi ka Abdurrahman bin Genisser. Wah, pètra rèya mon èyallè temmo budun. Jhâ' sapa jârèya sè ngabâlâ lambâ'? Ma' pas bâdâ pètra temmo budun. Yo bhender, wah, ta' mangan, ghi, bhender ta' mangan nèko. È dimma bâdâ pètra ta' mangan, Pa'? Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Justru mon apètra sampèyan, faèdana pètra napa? Faèdana zakat napa? Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mabersè, Pa'. Iyâ, masalamet. Jhâ' rèng sodako nèka tadfa'ul bala. Ampon ta' mangan pas temmo budun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè nomer tello', dhâri mangkèn nè, mangkèn, Isra Mi'raj bân TPQ. Sokkorè kanto ghi' bâdâ TPQ. Anapa ghi' Musleh? Plak-plak, insyaallah salamet dhâri sabhârâng panyakèt, salamet dhâri sabhârâng musibah. Amin. Bâdâ ulama ariwayattaghi asmana Tsabit bin Ajlan Al-Ashari. Bâdâ sè maca Tsabit bin Ajlan Al-Ansari. Adhâbu saka'ènto, "Kana yuqal," dikatakan, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'lima sibyani al-hikmata sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mènabi kasokan matoron musibah ka bhumè. Ngaghâ' èpatorona, ngaghâ' èpatorona, angghep ghâllu la'-pala' taon. Iyâ, sampèyan ngoca' puting beliung, ta' ngartè kèya, jâ. Iyâ, la'-pala' taon. Iyâ, pagghun la ghânèka, makè ngoca' puting beliung, pagghun la'-pala' taon, jâ, sampèyan. Èngghi makè la èobâ' la ta' bisa, jâ, rèya. Pa' èpatoron tèngghi sè nyama la'-pala' taon. Anu panèka puting beliung panèka patoron. Ngaghâ' èpatorona. Fa idza sami'a ta'lima sibyan al-hikmah. Nalèkana Allah pas mèreng bâdâ na'-kana' kènè' èajhâri Qur'an. Na'-kana' kènè' èajhâri Qur'an. Sarafa dzalika anhum. Allah nèka pas mamèngo ka musibah nèka, èpajhâu dhâri tempat nèka. Amin. Dhâddhi Abdurrahman nèka penyelamat, penyelamat dhisa nèka. Mangkana bâjâr, Bun. Ghulâ ri'-bâri'ân ngèssè pangajiân nèng è adâ'na pendopo. Bâdâ Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah ka'dinto para rabu se-Jawa Timur. Ghulâ bânnè pas nganu thariqah, ghulâ èonjhâng. Se-Jhâbâ Tèmor akompol habaib, para masyayikh se-Jhâbâ Tèmor nèng è adâ'na pendopo. Ghu-lagghu. Ghulâ pidato ghulâ tentang masalah nèka, masalah musibah terjadi nèng Pamekasan napa nèka. Mon terro salamet jhân ghulâ arghâi ghuru ngajhi. Bâkto ka'dinto sè hadir Pak Sekda. Oleh karena itu, tolong sampaikan kepada Bapak Bupati, tunjangan kepada guru ngaji diperhatikan. Anapa mon bânnè pamarènta sè èjhâb, jhâ' rèng wali morèd ta' èjhâb, Ka'? Wali morèd ta' èjhâb, Ka'. Pagghun kop-cokop. Pètra rowa. Sala bâdâ pètra sè laèn rowa èajhâk, mara bân, anu, parèngaghi ka Abdurrahman jârèya nèser. Wah, pètra rèya mon èyallè temmo budun. Jhâ' sapa jârèya sè ngabâlâ lambâ'? Ma' pas bâdâ pètra temmo budun. Wah, bhender, wah, wah, ta' mangan, ghi, bhender ta' mangan nèko. È dimma bâdâ pètra ta' mangan, Pa'? Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Justru mon apètra sampèyan, faèdana pètra napa? Faèdana zakat napa? Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mabersè, Pa'. Iyâ, masalamet. Jhâ' rèng sodako nèka tadfa'ul bala. Ampon ta' mangan pas temmo budun. Jhâ'. Mayu, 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 mayu. Bâgi, bâgi, bâgi. Ghuru-ghuru ngajhi neng ghuru madrasah. Parèngè, Pa'. Pangoca', bâdâ neng Bahtsul Masail, ghuru ngajhi ta' ollè èberri' zakat, èko. Can sapa? Ta' ollè èberri' pètra, can sapa? Jhâ' mandeng ghuru ngajhina, mandeng ta' andi' nowa. Èsangghu soghi rèya. Jhâ' rèng ta' soghi. Ta' Abdurrahman. Bân sè andi' madrasah, adâ' kè bâgi, kè. Èngghi, kèng mellè bherrâs, bânnè nèng kalèbun sè bâgiyân. Bherrâs ro mellè, paghânteng wa'a. Sè potè, anu, bersè rowa. Ngèdhing, Bu? Bu, ngèdhing. Anapa? Karena panèka, Bapak Ibu, Ustadz Durrahman bân ustad-ustad TPQ adalah penyelamat dhisa Palakpak. Ongghuwân nèka, Pak. Bah, iyâ ghi' buru kan la bâdâ dalil. Aduh, ma' ghi' la tanya apa. Kamma kènè, tafsir Qurtubi. Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, nafsirin ayat, "Yu'til hikmata may yasha, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Congo', rèng ghânèka. Bâdâ, sèra sè adhâbu, Tsabit bin Ajlan Al-Aswari. Ghânèka kan dimana? Dhâddhi penyelamat dhisa. Ghulâ ngabâs nèka ghuru ngajhi nèka ta' bisa mandhâ' remman, Pak. Ghulâ lambâ' pernah dhâddhi kèya. Ta' bisa mandhâ' remman, Pak. È dinna' ta' morok, asalbut jhâ' la na'-kana'. Ta' èburuk panara, bu, musibah. La kadhung èpasraè. Dhâddhi rèpot, Pak, rèpot. Nga'-mangaè, makè èonjhâng rowa padâ kèr-pèkkèran kèya. Sanala ta' entar ka onjhângan, wa ghi' dâ' apana. Pangoca', ma' bâdâ makaè ghi' mènta bâjârân, ma' bâdâ makaè ghi' mènta cabisan. Dhu mon sampèyan nokangè mon ta' èbâjâr ta' endâ'. Iyâ, mala ka orèng malolo, yâ. Yâ, sampèyan mon soro abângon masjid mon ta' èbâjâr, makè kobâna mèrèng. Iyâ. Mala orèng malolo sè anu. Yâ, sanè teggur bân kèyaèna, "Ma' èpamèrèng tang kobâ rè." Yâ, tampon, Kèyaè, jhâ' nya-bânnya' dhâbu, majâr ta' majâr, yâ. Wah. Ta' èpon bhâsana na'-kana' mangkèn, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Bhender, Pak, bhender, Pak? Abong. Sè lakè' èhlas, sè binè' cermet. Toghuwi ustad, ro. Toghuwi makaè, ro. Ro bâdâ SPP, bâdâ apa, ro bâdâ bâjâ, ro bâdâ orèng acabis. Mon kakè apa, yâ? Adâ' sè ngantang èhlas la burung polè. Iyâ, Pak, jadi, Pak, lèpè apa makè nolongè? Jhâ' la todus, nè, nolongè. Marè nyegghâ, molè. Yâ, burung gratis jadi, yâ. Pak, èkoca', "Bâ' ma' la molè?" Tèmbhâng ta' nolongè, Lè'. Nga' nèka mangkèn, mangkèn. Ghulâ jhâ' nèser kadhi. Dâr soghi mèyan Kè Durrahman. Èngghi, èngghi, èngghi. Dâr soghi, yâ, ongghu, yâ, dâr soghi. Terros tandhâ, ongghu dâr soghi. Apa polana rèng-orèng la ta' patè èjhâb jhâ' la. Apa mayu du'aaghi bhâi. Fad'u lahu. Can sè ghellâ' ghuru. Fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Empèyan mon ta' bisa aberri'-berri'na napa ka Tad Durrahman, du'aaghi ka Tad Durrahman. Fatihah bân bâkto, malè lancar rejekkèna. Kan empèyan, aduh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa èngghi? Ghân ana'na empèyan, empèyan nèka makè ta' èfatihai bân Tad Durrahman. Ana'na empèyan ghân èajhâri ngajhi bân Tad Durrahman. Empèyan matè la èjhâmin bân Allah kalabân ngajhina ana'na empèyan. Ah, iyâ, boleh. Torè, ghulâ acarèta apa, anu, embana Kè Ilyas. Apa Kè Khotib, ghi? Abana Kè Ilyas. Bâdâ kèyaè nyamana Kè Ilyas Khotib, Pondok Pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. È ka'dimma panèka? Bhângkalan, Modung. Kedungdung, Modung, Bhângkalan. Sè jhâlân ka bârâ', sè jhâlân ka tèmor ka Serese, sè jhâlân ka bârâ' bâdâ Kedungdung, è dâjâ jhâlân Pondok Pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. Rajâ pesantren aèbuwân. Ghulâ segghut ngèssè kassa'. Dâri mana? Lambâ' nèka ca'èpon Kè Khotib panèka. Nèka mon ta' kalèro pesantren Syekhona Kholil. Kè Khotib Bhângkalan panèka, Kè Khotib nèka ca'èpon. Polana hatam ngajhi Al-Fatihah ka Syekhona Kholil, Sareng abâ'na nèka pas ènyambelliyaghi sapè sacokobhâ sè dhisa. Fatihah rè, Ka', bânnè pahatam ka dinna' rowa. Fatihah, ènyambelliyaghi sapè sacokobhâ sè dhisa. Dhâri bhungan polana ana' la tao maca Fatihah. Allah. Yâ iyâ, makè wah bâdâ wisuda. La hatam, bâdâ apa? Tao sapè, yâ. Embi' adâ'. Tellor. Yâ, la bâdâ sè nyo'bul, tellor tadâ', yâ, Bang. Allah. Arè teppa' kana bâdâ, aduh. Iyâ, bâjâ dâ' iyâ, mon polana. La biyasa la, Ka'. Padâ bân anu rowa, Ka', padâ bân orèng ètabâng macan, wah, ongghâ ka attas kajuwân. Wah, du'a, "Ya Allah, èsto, èsto, ta' co-ngoco abdhina, ya Allah. Kor abdhina salamet dhâri macan marèn. Ghun dâpa' ka bâbâ, nyambelliyâ sapè-sapè." Èbâghi ka orèng. Tarèng nyèngghâ macanna. Pas toron. Acora' rajâ ghâllu, ya Allah. Nadhâr pappa'an, gitu. Ambo, ambo. Ambo. Mangkèn nèka bânnya' PHP, Pak. Apa PHP? Pemberi harapan palsu. Èdingngaghi, jadi. Aduh. Jadi, ka'dinto. Dhâddhi ngèrèng. Insyaallah, lembaga nè pendidikan sè bâdâ ka'dinto. Abâli ka langghâr. Langghâr sè kona, Pak. Insyaallah barokah, amin. Ini majâdâ bangkuna rè. Ini kan nèng madrasah, ini la madrasah. Yâ, mau lagghu'-lagghu' wah bâdâ madrasah, yâ. TPQ, Pak, ngono. Taman Pendidikan Quran. Ghân nyaman lè berrit. Ghân nyaman berrit. Taman Pendidikan Quran. Nèka lambâ' sè kona, jât. Pas tamat, madrasah diniyah. Masyaallah, barokah, barokah. Anan sampèyan mon ta' bisa ngajhi, lagghu', mon pas sampèyan matè bân ghulâ. Tako' entar ka kobhurân, Pak. Èmoterraghi Yasin. HP-na bâri' pamonyè Yasin. Pas èsabâ' è kobhurânna. "Ya Yasin, Pak." Mola ta' tao ngajhi. Ngara makè pandem kobhur pas ngoca', "Jhâ' pas bendem mèrèng." Èman, Pak, èman, èman. Na'-kana' kènè' mangkèn salbut, pon. Nya-bânnya'na salbut gara-gara TV, napa bân lain-lain. Ayo, anu, atakaghi bâdâ ka'dinto. Bân ka'dinto, kèyaèna dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Sampèyan dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Kabbhi, dhâr lancar rejekkèna kabbhi. Amin, amin. Na' poton dhâr dhâddhi rèng molja. Ampon, sowara la para' tadâ', ghulâ molèya. Sakalangkong attas seghâ perhatian. Bân sampèyan ghi' sabbhâr adhânte', moghâ manfaat.